Yo nunca he escuchado. Es un día cada vez más cerca. No, pero ¿qué es? Todo el mundo escucha eso. Pero O solo nosotros, pero no lo sé, puta, Muy fuerte, pero siempre ha sido, o sea, o recién en estos años así. encima el otro día me he percatado de eso y es la primera vez que he escuchado eso. Y ese día estaba despierto hasta tarde, de 2:30, creo. Y a partir de las, o sea, de la 1 de la mañana a las 2 de la mañana, es silencioso eso. Oye, si vamos a caminar por ahí para ver. A huevo, por ahí se aparece una huevona caminando. Oye, ¿viste ese fantasma que le encontraron ese arma que encontraron en la Panamericana? Dos policías estaban pasando a eso a las 2 de la mañana y vieron a una señora así de blanco que está cruzando la avenida, weón. ¿Policías de dónde? De acá de Perú fue a pasar esa mañana. Lo subieron a YouTube todavía, se ve clarito, weón. no murieron. No, no bajaron del coche, pero tiraron del carro. Pasaron más fácil. Y dice ¿O me gané? que se supone que era un fantasma, una alma en pena, así, volteó y lo miró. Y era así una señora con la cara así medio arrugada y con el pelo así frente a palo. Está bueno, yo hago un juego de 15 me voy. Y mete un balazo. ¿Y pero qué hicieron los tumbos? Se asustaron y se quitaron, ¿no? Entonces, oye, ese sonido